Ia whataro whatu le soafa manu malo i so keriso malo le soifu manuia malo fo le langi mai nei vaenga le fiafi ia le tua malo le folau le lofa mleanga leo le tua whataro whatu le tato por karabe o le molio le ava i le nei fiafi le lofa mleanga leo le tua ia ia le tua malo le tau malo fo il tau faitalo malo fo il ngadu lue ino wa whapenao na whai fo il nei vaiaso. Ia o tu maulawa le leo le atua ma le whamao neo le atua ma le tausinga le atua ina wa te ina mailo soifua ma lo ne yola ia le fua ia se swinga le titi le tatou por kalame o le watu i Melbourne nei ia Australia ia vi ia le atua ia eu ia ona whapenao na fesuisu ia i me ia i tangata ia o le atua e to tasi le soifua o nai na o le foi nei
tātou te whamoe iai mo tātou whātalitali, ia mo tātou wātanga fo e whapenao na whaongaina lo tātou wola ma e wēm whaungianga. Le upo le atua tō matawina lo soifua o whainatu. Ia o so wola u auna i le atua o tātou mau aso i lunga le neila wele ele vi ia i le atua. Ia wātalofa te o auna le atua i whatawai taulanga i fia. O lo whapenao na sila mai moa mai fo i tātou Paul Karame. Ia e mai se ila tau o lo no manua wal manuia o Samoa mai lava i seo pito matua. Ia o lava i seo pito iti. Wa talofa tu suafa manu malo i esoteriso. Ia talofa tu vo ila na uauna ia Pastor Mike ia mai se pulenga Global Kingdom TV channel. Ia malwhaipanga i fo i Maleo TV sunga ia Paulo. Ia maleo whinga luenga vi ia le tua. El tonu o loo whapenao na iei leanga leo le tua. I le whapenao na whatanuina i olona whinangalo. Ia e maise o le taimi o lo tanto iai o sa aso. O whapenao na tūlalata lo na whaali mai ave na ele kalesia. Ia o mo ila tofo i ele i whapenao na Fili potom whapenao na anga il tofu el Santouro. Ia o lo maua pele apa noa e talitonu ua puu le taimi o lo ngai mai fo il to sao le atua. Ia o i lava le tangata o lo whapenao na whatau mao mai ante ia. O lea ia whapena fo i ona wa aia le to sao le tamai mamoe. Ia e whaptai o lo te tala o na ao e o mai le nei taimi. Mo sos tangata e li liu ia te ia mwhapenao talia na upu whai mai o ia na o tangata poto. Sauni e whalongo mawhaila na upu inu o ia le na o lea whapenao na inu malie i le leo le antua ma le matango fia o le atua mwhaamianga ua fola mai e le antua i la na upu. Praise the Lord. Ia whatalofa tu foi paanga o tātou Paul Karame, mai lantou o lo bulbulta ia o tātou Paul Karame. Wa o lo avea pea mwhaamianga le upo le atua i lo wola whaongaina, tono lo wainga, tono la ngaluenga le atua, whalewhai ngaluenga, ia po tonu fo i o aonga, whea lava o whapenao na whatulanga ai o e le atua mai tulai, ma vea i o e mwhaamianga o le sulu o le mana malama, i le lalolangi. Ina ia ina se nganga mo le malo le atua. Ia bi ia le li, malo le wha malos, malo le tau ata i telton, whapenao na mautinoa, peo na whetalaila na upu, i le taui wa tāpenaina ia, e tauia i tangata umalava, o e ua whapenao na tu mau le upu moni, ma whapenao na taunu uantu i le si ui ma le taunu unga le wholaunga, e whaulu whale ia i tutono le malo le atua o le malo le malamalama. I le manuia wa ia sauni e le ngata mo Samoa. Ia mo so se tasi o lo whapenao na utangia le tātou Paul Karame ma unanga ese wale upo le atua i me totia ma awala wa tāpena e le atua i le neia o ngā tūpulanga. I le tāua ma le au ngā o le teknolosi o lo tātou maua. Ia, talitonu o lo whapenao na ngalue mai, ngalue atu, ngalue i le antua e a vea mawhaamianga i so se tasi. Hallelujah, ia le ala whai le talo tātou anga i vo i le upo le antua tamava fo i le viinga ia te oe. Va fo i le whamanu i la uafio le o le viinga o malava. Ma tau whapenao na tāpena i le neia viafi o la uaunana o se mea whinga luenga i lo wa ao. Talo i lau whaunga mana le poto ma le upu ia e mai sei foi o le whaunga ina o le ola. Whamanuia i so se tasi e anga i antu ia i lau upu o lau upu e le foi fua. Ia foi mai lava wa ausia lo finangalo ma whaunga ina. Loto ma finangalo e sauni e talia lau upu i le nganga mawalalo. Whapenao na ia i lo wanga le leo lea foi simononga. Whawheiloa e la ufio. Swafa fa pele o Yesu Keriso. Amen, amen. Vi ia le tua. Ia, toi whatalofa tia ilantou whapenao na sota i mai li tātou
ala ata o le Global Kingdom TV channel ia mai se foi lantou o lo fa penao na sila mai mo mai foi lunga le RCTV ia mai se foi lunga le YouTube fo velava le mea whainga luenga pa teknolosi o lo fa penao na hawa tuai le ngā yoi o le atua ma le whetalai o le atua ia anteo ia fa penao na ngalile yatu le atua. Hallelujah. O le tanto tusi vilfilia maua maina ia le lua korinito lo na mata upu e fitu lua korinito lo na mata upu e fitu lo na foi upu e valu il se fulu lua korinito e fitu lo na foi upu e valu se io o ile se fulu foi mai ele foi tawino le fionga le tua awa a fai na ufatinga ya ante utou il tusi o te le salamoai e o lava ina o salamoai wawo o wiloa sa fatinga ina o tou ile na tusi na o sina i tuaso o le nei o te oli ele ona o toutinga a ona ua I ulo o toutinga il salamo wana fatinga ina o tou e tusa ile tua ina nei leanga o tou ia I mātou I se mea e tasi awa o le tinga e tusa I le atua e tupu ai le salamo e o I le ola e le to e salamo ai a o le tinga whaale lalolangi e tupu ai le oti. Hallelujah. Ia iu puolo whapenaona whaautuina ia le tato whasoe le nea fiafi po le tato au tu e whasamo ina whapea. O le se senga o tinga ma o la taununga. O le se senga o tinga ma o la taununga. Ia e whapenaona mata I tuina le se senga o tinga ia wa inaolo tatia I le whiau. E mo mia no tanto maua mo mia foi no tanto malamalama wa au no malamalama e se foi lo na faongaina ai a fa pe saolo na fauingaina sao le fa malamalamaina o le a sao foi lo na faongaina malo na taunu unga e fua mai ai o le tau le nei tusi pe tau fa pu le tusi le ala apostolo o le lua korinito ina o to e tusi la apostolo mo le to e teimi a korinito le faa I le o an tusi e ui o le loa tusi e lua. Ai le to e tusi e tua I o le apostolo I le tusi le ia korinito I lona manatu atu I le kalesia o lona manatu atu I tangata. Matulanga o lo whapenaona iai ia whawhitauli o fisili o tulanga sa whapenao na ui ai korinito lea na whamalama I le tusi mo mua o lea foi wa iai o na vaenga o lo whamalama ina ma whailo I le tusi lo na lua lea le apostolo. O lo whailoa iai le apostolo le taua o na langona wha le apostolo. A o le taua o langona wha tama wha le nganga e manatu ia I lantou no latou whapenao na te ina I le tafua le sa tauro e ale le soasani o le nganga paia ma le whawhai le ina o I lantou I le upumoni ma pue lo lantou wola whatuatua. I mela sa tupu I tono le kalesia e le I whapenao na whaingofie le apostolo na ia taliaina ma whapenao na uia fo I sala ngona I fo ia ialo na mawhatia I le mawau ma le loto. Ia toa I o la ngona I la I le nganga. Lela la iona tau whamatala tala I le apostolo e mai se ala I il fo I upule valu. Foi mai, awa a whaina o whatinga ia te utou I le tusi. Le tala no I le tusi leo korinito. No watali atua ia I lato. Foi mai, o te le salamo ai, I do not regret. O wiloa o tauti ngai le tusi no tusi atu. Ai o te le whapenao na o loto vai ai upu le tusi na o tusi atu le anga o upu na tusi atu o upu na au mai ele atua. Ai ao na momoli atu ia te outou ina ia le leia I outou. I le ala e tau whamatala le apostolo le tau o le vaenga le whai mai. E ui lava
ina o salamoai e ina o langona e le faingo fiono utatali ina ma fa penao na langona foi la apostolo le atinga ai la to na failo pe tai pe o langona le matua e fa penao na manatu ila na fana pe ai se tu e fa penao na fa le tonu ai la to ile la to savalinga o me wailo le matua e le ila to mai vale ila to e le no fai o ia e ao lava ona fai loa o le moni le nao le lofa ona e le o iloa e ila tou e le iau ai foi lo la tou iloa e le io ai foi le malama o tamaititi le ala iona fai loa le matua ina ia muli ane au sia le tamaititi le ala asanga ua tapena i le atua i lana savalinga. Ona toe tū le ma toe tepa i le tuana i le tāu o le fautuanga, i le tāu o le tualalo, i le tāu o le apopuai, i le tāu o le o inga. Maisi, ina ia whapena ona tāpena penai, ma nofo utai, i whai unga whai e whai i le taimile nei, e iai ona lona selenga e muli mai. Pe a whaale tonu foi la le filifilinga ma le fatu e lulu i le taimile nei o le a sele ina foi se taimi o iluma lona fua ali pele anga pele le al taua la lea ia tatou e pei ona whapena ona au mai wha mafa le apostolo Paulo ia i la tou e totono le a ingo le tua Leolo iai vaenga o lo whapena ona whailoa o lo iai vaenga e aona toe whapulam whamalam la maina. Ina ia awane i toe fo i le whale tonu sa iai po se se na whaile tuanai. A ia hao o ina mai ai se whaia le whaiunga tonu ma fili poto mo le anga ia i luma. I le savalinga ma le antua le anga lea ua whapena ona I loa o I lantou o lo I totono le aingo le atua. Ai lena ti ai te lo tofonga ma lo I tau. Ma le sona e aono o lantou utangeina. Ma mala mai fo I ao lantou iai le folaunga ma le savalinga vatasi ma le atua. Lela leina fai mai le apostolo I foi upu ale e vanu. E ui lava ina o Salomo ai. A wawo o wiloa. Sa whaatinga ina o tou. I le natusi na o sina I tuaso. A wawo wiloa. E ui wa whapena ona tuia ai o lantou loto. Al tuia e la vea iai. E ui wa whapena ona se lei ai o lantou loto. Pe o se upu fatusa e fasino I le pelu ma ai o le upu o le atua. Le e whapena ona tusi atua I le apostolo lo ia ao le atua o le nga lue atu ia I la tau na whaita wina le tusi. Ma o la tau whaalongo I upo le tusi o lo moli atua I malangona whaatama whaale nganga. O le apostolo ia I la tau. O le tina e le I tu mau. O le ti ngā na o mo sina taimi. Taipei o le awa inga le matua I lana tama. Le awa inga le tinai la matamateine o le awa inga le tamai lo na talii e ti ngana o mo sina taimi e pu le taimi o tina a o lona o ngā malona le lei malona tamau a inga e umi e last e temporary le tinga ai umi atu e permanent to e eternal I le familianga o lo a fei mai le lei o le tinga lea na o mo sina taimi hallelujah E le lopo wa e ti ngai le nei tengi se upu na e whalongo ai mai le atua. I se au na le atua na whao ngai le atua po lo whaitau I le upo le atua wa whetalai mai ai le atua ia te oe po o se pese po o le alava le metotia po o lunga fo o polo kalame al tatou ala ata o le Global Kingdom TV channel. O lo wha penao na whetalai ai le atua ia te oe ma wa e loa ua tuia lo loto tuia le nao tinga. Wa e tinga wa e langona
le maai o le upo le atua wa e la ngona le tonu ma le sao le upo le atua wa tau sao e le atua ia te o le mea nai se ti ai ma e no fa ai ma e fa tala le le savalinga ma le atua ma e le fa manga lo le stangata po le fa mawalalo o le stangata po lo ave o lo fa bomua ia te o le o le atua po le fai o lo loto e tu le finangalo le atua au lai te loa au leo o fetalai le atua ia te oe e ti ngala a ye loa na o mosin tangi a e fa pe na ona give in na ile upo le atua le na mo le oe e na o le paule o le teimi e te tinga ai a o familianga o le tinga le na e li ua i le file mu e te maua file mule fe me le o le mana malama o tangata le loa ma le mavo fa o tangata fe milfa Britannia the peace that comes from the Prince of Peace is the peace that surpasses all understanding vai e tu matila e mawalunga e le au ia ile loa va tangata longo winga lai le mfinga e kango fika ke fiu e fe ku ngai le mele fufu sai ai vanga na we fape na ona e trusty le atua o ia na te lo le lei oe nai lo oe he knows what is best for you. He knows you better than you know yourself. Le lai ta ua ia tatou le lai tusi atua i le apostolo i le poto le abai le atua ma le iloa ma le pupula ma le malamalama wau mai e le nganga pa i o le atua aisha le anga i whanau a le atua la e mombia le upu i whanau a le atua la e ui whawhita au le mombia le upu le ina ia ngausia i amo ma sitia i a venga ma whapenao na whasa o loto ai ma whapenao na toe whatulanga ai o na ola malana savalinga vatasi ma le atua ina ia whapenao na manuia filifilinga whai. Sele ia manuia o filifilinga e lulu o fatue e lulua le tangata. O le ola ma le taunuunga o le manuia wa tapene le atua taipei o le fosfoitau le wa filifilia. Au lele taua ia i tanto. Ono le ave fa mafa ia ila o la tu tono le faoltanga wa fa na wila ile nganga o le ave fa mafa ia ila o la to mo le ola mai le tua eternal life ina ia fa pena ono la to ilo le taua o le taimi o lo fa pena ona ia ila il sabalinga ma le tua ma le folaunga ma le tua o ila o la to fa pena ona mo le tali le tali o la to fa fitauli le tali ile mafutanga fale urungangi i le tali le mafutanga matua mafanau i le tali le vai fafo matangata nuese male matangata ifo itupua o tangata e fapenao na tapua ia tuese o tangata o fapenao na babae se maiele atua maile lani pongsa ile aingo le atua ma le malo le malama o tangata lea ua whapenao na whaasauloto e le atua mai i mea sa nofo polonga ina antou i le pungisa i le olanga tuai au lea ua lantou o mai le malama lea lai mo miona tu maua i lai sa o tonga lea lai mo miona o lantou tu maua i le upumoni lea lai mo mia i lantou pupula i le taua o le savalinga ma le folaunga ma le atua. Lele taua ia i tatou. Ina yo tatou iloa. Na mo mio na malama kori nito i le misconception. Po le vai se, po le vai le manino sa iaila tou i le me tau le tinga. Ma le me tau le salamo. Malona tau nuunga. Leanga o ipe I leo wa tau la ile va ai o le tangata korinito faola ina o lo tono le kalesia na o tinga ona limiti le inala na va ai ile tinga ona le ausia le pele o ia ile tau o le tinga le malona tau nuunga o lo fatanga ile tua no uia o le tinga e tau nua ile me tau le salamo vai ile amatanga o le mele tau fa pula ia paulo e amata I tinga
ona whawaula ia leo le tinga i le me tau le salamo. Ai e le me whanau mai ai i le salamo lea o le taununga. Lea la mo mia i tanto. Ono tanto maua fo i le vainga le tam whaiple apostolo e maua e Korinito. Lea nga sa whatawa soina i la tau i le tau o le tinga. Ma abe se ina i la tau po nisi fo i la tau. Le salamo mo la tau whapena fo i ona vai se i le salamo. Na whapena ona i inisio i la tau wa taunua i le taunuunga se. A o lea iai fo i nisi o lea whapena ona abe se ina. A o nisi fo i wo la tau whata waina le tinga. Ua taunua i le salamo mai uai le ola. A o lea ta uai i le ngai. O i ngale le iona mafama le iona au mai le apostolo Paulo. Le se senga o tinga. O le iei tinga o lo whapena ona ui e tangata. Malangona o le a whapena ona whanau mai le tina lea. A o le taunuunga la i lo aile se senga. E le ngate ta ua tinga. Ta ua le salamo. A o le sinio na mea uma. O le mea e whanau mai i le la sanga lona tolu o le tinga salamo ma lona taununga po o le ola, po o le oti. Haleluia. Lele la iona au mai le apostolo ina il foi upuna e se fulu fa te ting fa mai. A wao le tinga e tusa i le tua e tupuai le salamo e o i le ola. Wa vai e le menga au mai ngā tolu la sanga o le tinga. E mua tinga o na so o maile ma le salamo o nga whangau mai eile o le ola. I le whapulanga mai mua o le isi tinga lea. A o le foila e o mai le apostolo le isi tinga whamai. A o le tinga whale lalolangi e tupu ai le oti. Okay? E le o taua mai salamoina e te maua mai nisio fo e fosfoi tau o le upo le atua. E mai se le whenga inga fowolo mo foini a o onga i tua le whenga inga tuai. E whapena ona nofo mana mai tangata i tau e leise mea i leo langal nei leo talanoa mai leo upo le atua. E leise mea o leo langal nei o toe whaiatu. E leo talanoa mai leo upo le atua. E ui e iei nisi o mata upu o lo whapena ona o tātou i loa i le teimile nei e leo whaongaina upu tonu na ele tuspaia. Ai o onga principles ua whatatia mai le upo le atua e aua nga i mata upu o lo whapena ona fau i lau ngā tūpulanga. Fau i tanganta e le fau tuspaia. Ana whapea la e le maua i le tuspaia. Se whanua i aile mea o lo misina o mai e le atua i le upo le atua mo le nofo mana malama i le tangata e ona wasila fia i le atua walava matutoe tusi ono ma fosfoi tau ma mata upu ma o onga principles wa mai le upo le atua e whapena ona fufoi so se whawhita uli matali ai fasili le mana malama i le tangata o tele tonu o matua lava matutoe le upo le atua lea laia la iona taua ila ya Korinito o le si leo whawhita uli taua lea laia la iona taua le whea na ave la apostolo momua ina yo la tau malama i le se senga o tinga whale la rolangi na e umbai ngā il fo upo se fulu na e whai mai le apostolo le tinga lea i ua ngā i le oti longo winga o le tinga le leila le tinga lea o le tinga e le mana o i voices se vanga na tanga te le loftu na il tau malanga vale ma e tui le tua ona le fata waina la ia le o le mombio na mala mai le tinga lea e tau nuu ai le oti tangata e au ai a te ia ona toe fatu langa lona malama malona mafau i le tinga tonu e aona whapena aona momolia o ia i le salamo ma le ola ua tapena e le atua so worldly sorrow i le tawina mai le tuspa ia wha Britania worldly sorrow po le tinga lea whale lalolangi o le tinga lea o lo whapena aona
o tātou iloa I tutono le upo le atua le ti ngale we manatua ya o yante oe. Tai whapena le whapulanga. O le ti ngae peiwa e whapena ona la ngona aise la ngona mafatia yante oe la vai we manatu yante oe. O le taula inga umala o le vainga o le ti ngale e te manatua ya oe na oe lava. E center ya oe le focus o le ti ngale. Umatoe tau whapula le titia le wingo le vahenga le. Au lela yeila marisiti ngā o le foia umai le apostolo I le tanto fosfoi tau. O lo whapena ona whailoa mai le ti ngā e tusa I le antua. O le ti ngala le muamua e taula iante oe. O oe o le objective. Au le ti ngalo na lua po le sorrow na lua I le umainga I le whapertania. It is godly sorrow. O le taula inga o le ti ngale e taula I le atua. E le ngatau oe le ti ngai. A olona whapupulanga malona whawinga ina atoa malona malama anga o lona ti ngā. E taula nga I oe le atua ina e maua I le winga o le ti ngā. So godly sorrow tends to point us or bend our focus on the Lord. Eva penaona lolo ua leva aia le tangata ma le loto le tangata malona tinga I le atua ina ia whapenaona maua mai ele mafuanga ma le winga tono le tinga lea. Hallelujah. Menga ele ona whae ngole tinga wha le atua longo winga. The object of your sorrow is God, not you. Oe Hallelujah. Lele le ona taua ia I tātou. E pe ona tātou maua I le upua le atua le taua o ti ngā I e lua. Wa le vantaloa mai tuspa ia mai ai le amatanga. I tusi le whenga inga tua io o mai I le whenga inga fau matua pupula ma matua malama ma mai o le leona au mai e le atua. So worldly sorrow produces regrets. E whapenaona I ui le ti ngā whaale larulangi. I le langona foi lea ua whapenaona iaise mea ua lusi mai ate oe. You have lost something. There is no hope in it. Pe ua le eise taunu unga le lei ua whapenaona au sia. A o lea e au mai foi le isi ti ngā. E le apostolo Iako inito mai tātou I le nea viafio le tinga. Whaale atua e whapenaona taunu ua le tangata I le taunu unga e eiso na winga le lei. Masona winga o ngā, masona taunu unga manuia. E mawai whambo e moe o le tangata. O le ala le mea le iono tā ua le tinga lea iai tātou. Au le a foisa tātou mea e aona whai ai pe au tātou la ngona le tinga lea. Atu te si upu ia le tinga lea e tau whapula mai le upu le atua le I po le sorrow tinga. O le se la ngona e whapenaona au mai e le atua e whailoa ai mea oro I le loto le tangata po se mea na whai le tangata po se mea o na tia le tangata po se mea o lo ui le tangata. E whailoa la e le atua o le upu tala whenga I whapiltania e tau whapula le vaenga le conviction. You will be convicted by the Holy Spirit and the Word of God as you go along in life. Teime te whalongo I le upu, teime te whalongo I le ngāioi mai, ma le ngāioi atu o le atua, le whetalai o le atua iante oe mau, le pai mai ma le pai atu o le atua ona. Whailoa le atua. Bye. Le anga o le mena e whai e malama. O I ngae e saua I tutonu le tāu o le ngā ruenga le malama. E whapupula le tangata I mea o lo whapenaona luma mea iante ia. Le anga e savali e pei ponsa e te lilo atu mea e te vaia I lau savalinga.
ai a fa pupuna la ele mana malama me o lo iluma me e aona iloa ona ilola ia ne o fetu wailo vai o feta ngoilo dimba o feta ula ia vai vai e o maila el pupula o le tua ela ile upo le tua malenga luenga o le nganga pa ia o le tua le mana malama le mo mia el tangata ole benefitil na o mana malama o le upo le tua because it exposes darkness and its reality, what is before us and what we ought to choose as we continue on with the Lord in life. Il savaling au no malamalea. E savali tatou peo tangata tawaso e tango lima maleilole me angai. Avautai le nai fautai le tuela no puta te momia. A faila o le taunu unga o le tinga fa le larangi e fa no ai tangata e taunu ua i le oti oila e na te fia fa pena o na uia le mea ai a fa pe o fa iloa mai le upo le tua le mea ona mana mai tangata i le tua i ngā tinga moni e te tau ona uia tangata e taunu ua i le salamo ma taunu ua i le ola o le tinga e tusa i le tua o le tinga la lea le fina ngalo le tua e aona o tātou langona ma o tātou whaawau e ma le tua i na ia taunu ua le mea fina ngalo le tua e aona o tātou taunu ua i al tāu o mea ia na o mosina teimili tinga. Hallelujah. Na ela info mai foi upuna e valu. E te le to e salamo ai. You will never regret it. E te le fa pe ifo pe e taunu ili taunu unga i lau sabalinga ma le atua mai mau pe anga fa pe anga i loa e fa pe le ai. Le anga leo fa i loa i le atua ili teimili nei. Leo fa mara malama i le atua ili teimili nei au e ui ili tinga lea ma le mautianga lea ma le iloa lea ma le tuia lea e le fano ai oe ai man wi ai oe. Le fa wa lola ia le malo sabalinga ma le atua mai taunu ua ile man wi e fina ngalo le atua e fa pe na ono ta au sia i sabalinga o lela. Le tio fa pe na ona tinga fo ile atua. Ina wa tinga le atua i tua le tusio kenese mta upe ono. Ono fitu valu o lo fa ilo mai il temio le lolo. Na fa pe na ona teia ile la langi le na unga tupulanga. Ina ua fa pe na ona iloa ele atua ele ua fa te ia le atua ai wa tau nuu mea na sila fia ele atua ai le ino fo ai le atua ua fa pe ifo na tele mafai ona lave ina tangata mai lona fa le tonu sai le na la yono tanto wa ai tangata to valu na lave ele atua ile va o noa ma fa penao na mo moli ele tua ile lalo langi fo o ina fa ilo ele tua ile nga tupulanga na the ability that was with him that he is able. God is able to save the lost. God is able to save you from you. God is able to save you from sin and from the devil and from the darkness. Olo fa penaona sei tia i tangata lela fe maile tua nta upu na e ono ina wata ua mua ile upu le tua le upu le ta ua salamo fa my God repented ua salamo le tua ele ono le anga salala o le tua na salamo ile tua au le salamo le tua ua sui le finangalo le tua ua sui le mava fa le tua ile mena fa penaona finangalo le tua au sia ele e tangata male ngā tupulanga lena e ona wa fili tangata ilo la to wala e ui le pongisa o la le pongisa fa ile anga sala mva pena ona taunu wa ilo wa tumu le ipol tangata wa fana mayoti lele fe maile tua wa sala mole tua na fa pena ona sala mo ile tua ua fa pena ona to eta pena ile tua le isia wala ele ua fa to ata pena ile tua ai wa mai ele tua le menta pena mai le tua na ia fa taunu il te mile o le ata o le fa o tanga ai mo modi mai il to ina le onoa
le tangata na ia whapenao na vaai le atua na ia maua leo le favor le atua, le leo le atua, because he found favor in the eyes of the Lord. And then Noah found rest in the Lord. Wai na mua taulai le vaai o Noa i le atua na ia maua i le leo le atua. Ona whapenale ona tali maile antua ya noa wa maile malo longa ya noa a yaila se fe auta uan whapena ona wha noa ila na unga tupulanga upule tasi salamo repent a waile i tua il whela inga tuai o le fe auna na la unga e noa o le fe aule na la unga e amosa perfecta ile teime o le vailuino le malo Israelu ina walanga le fe au ya Israelu ile le tui matu salamo maliliu ya yova la fayo to wala ililiu ya alteia o le fe au foi le na la unga ina le perfecta o tanielu ile teimina tula ia yoia i tu tonu le tavanga o ia Israelu ile lotoa o le tupu Nebukanesa ma le tupu Perisia ile teimi o le fato ile loina o Perisia o le fe au salamo o le foi tanto te o mai a Jeremia le profeta o le fe au foi le na la unga e Jeremia le profeta o le Salmo o le fe au le na o tanto fa penaona i loa na la unga foi e Ioane le papatiso ina wawina mai ele antua e ta pena mateu teu le ala mo le Mesia o le tupu wa ngai mai o le fe au le Salmo ma liu mai au tau nga sala liu ile atua mo le whamanga loina o nga sala o le fe au le na whapena na la unga ile apostolo Peteru maltosfulu maltasi na whapena na tula ile aso Pentekoso ile ngā luenga mata upo e lua o le Salamo mai au tau nga sala ili liu watu ile atua mo le whamanga loina o nga sala o le fe au fo ilea o lo whapena na moli mawina i moli mau e to luolo tala noa mai e tusha whalinga mta upo sulma tasi o le fe au o le Salamo e o aila ngā tupulanga lena aile i o mai le atali o le tangata e whapena na se e le no whali o tabita o le awhatuina o na malo i le lalolangi nei mo le awheta usanga o le fe au fo ina tapena ila ngā tupulanga lena ina ia sauwhangai le manuia na tapena e le atua Salamo au le foi la e tātou te whapena ona langona i le taimile nei le fe au wale tasi o lo tawalanga pe o lo tawalanga pea mea ono tātou i loa e iaile mea fei mai el Salmo o le fe au e whapena ona mua i tinga ioe a ele tingala ele whanau mai le me ta o le Salamo au le taununga o le Salamo moni la lea ola Hallelujah. Wai le taununga le leile e whapena ele ese la lea umainga ele antua o mea e lua e a fei fatasi mai ele tua le Salamo ile meta o le tinga ile teime au mai ele upu ya te oe e au mai fe au ya te oe failo mai ailo fale tonu failo aile anga sala failo aile amio tonu le tua failo aile ala e te liliu ai mai e fili ai ona e langona le o tinga ava pe te talia ina tingale na o mosina taimi hallelujah ona fa penale ona momoli le o ele tu ele meta o le Salamo moni o le Salamo le e te faleo ai lo langona wai loa lo se ma e fai loa ile tua lo fatu tua ya te ia ile tongiola na tapena ile tua ma e whailoa ile amatanga fau wa tapena ele tua. Ona e maua le ile taimia lea. Wa ile taunu unga le mea e fina ngalo le tua e au si ele tingata. Lela ele yona taua ia i tatou ona maua le taua le vaenga lea. E la yona au mai ele whenga inga fau. Taua ia le au mai le whenga inga fau o upu ia ina i o tatou mala malamai. Le se senga o le whanga ine le ngangana ntusia i ele nganga o le antua ia le upu le Salamo wai au mai upu e tolu
tolu au pe fa mal la Michel mo fa nga ile up sala mo fa sa mo po le liu po le Michel fa Britannia fa nga ina le up repent le ile up le fa nga mo ile ngana tu se tu pe ona fa nga ma tu se luka mata up sumal tasi alona foi up e tolu sful le lua luka e sful tasi alona foi upu e tolu sulma le lua, luka sumatasi, foi upu e tolu sulma le lua. Foi meile fionga le tua, tolu sulma le lua. The men of Nineveh shall rise up in the judgment with this generation and shall condemn it. For they repented at the preaching of Jonah, and behold, one greater than Jonah is here. Wabaele upo Yesu le nafa ngainga. Ole upu metanoio. Ole vashino nga ile mavo faul tangata wa fapenaona sui wa fapenaona yeiloa. Ona sui le olo na mavau fau ile le foolish I wa vapenaona fa tamuina ile mavau fau le tangata po wa sui lo na mavau fau mafua wa ile me wa falongo wa ile upu le tua wa failo ina mai wa ole vaenga olo fapenaona au mai ile upu le tua ina ia fapenaona ia iloai le upu le wa failo ile tua e ao ona mombia ona fetuna ile mavo fawol tangata e faila ele upule fetuna inga ele nofo al mavo faw fatulanga pe shift lo mavo faw wala yonga shift le mavo faw le ngo failo ma ele tual fale tonu male tulanga tonu et tawana yai ona fatulanga ila ia le mavo fawol tangata mai fale tonu tangata ile me moni wa umayele tua mai oti mal fa fanonga ro ye tangata le mal wia male ola wata penele tua ona ia le olishi upu olo fa nga ina fo el fenga inga fo e fa mal mala mai ya le upale salmolo va pena fa nga pole matayo le lua sumatasi foi upu e lua sfulmaleiva mal foi upu e tolu sfulmalelua matayo lua sumatasi Matayo e lua sumatasi ole foi upu lua iva mal foi upu tolu sfulmalelua foi maile fionga le tua he answered and said I will not but afterwards he repented and went Mai ele salamo mo molta ngatale ina wa falono ile upole tua ina wa fa penaona ma faulo lotol tangatale ile upuna falongo ya Yesu muli ane ona salamola ia leo ia mafawa na alu ile ala na fa penaona sabali ayo ia longo winga sa ile taimi na mana tunatu o ia ile upu ele fa pena ona taunu le salamo le taimi na falongo ai ana alu male winga moni ole upu na falongo ai mamana tunatu ai ma fa pena iona salamo ai na ia le oia ole upu le fanga ina I ole upu mekamelo mai ole tangata wa langona ile totonu ngale muolona tangata deep in his bowels, deep inside his soul, wayala ngona il totonu ngale muolon tangata. Ole ngaruenga olo faye le nganga ole tuolo save umai bela na tielalo. Ele ngata ilunga il mavava ole save umai lalo ile ta ele o meolo tau miel tangata manatiel tangata mafape naona Falilo inel tangata ai wa fai loele tua leleve mai wale no fai ai fa penaona salamo mai ai o lewa au mai le tau ole fatula ngana lo na mavo faule upu mo mole na mai olo yai vai na male itulo ngalua po le la sanga lo na lua salamo nga yoyo le nganga po yole tua o mea wa falia wa filia va penaona liliu mai ai
ona waialangona lona sese waialangona lona faaletonu waialangona lona faatauvaa waialangona e pei ona faimai le upo le vaisalamo i le tangata e faapena ona nuti momoia ua momomo lona loto broken in spirit o il totonu ngā le mua o tangata i lona nganga malona loto le ngā yoyo le upu le antua le iona ta ua le upu na le whao ngā mai ina i o tātou maua ile la sanga lona lua o lea i totonu i le ngā yo inga lea o le meta o le salamo o ngā yo inga o le whaie le atua i totonu i le meta o le salamo i le teimi e ti ngā ai tangata i le ti ngā wha le atua e taunu ai i le salamo maleola. Hallelujah. E le ima se taunu i le ola e na te le loa le ti ngā i le teimi e whalongo i le upo le atua le anga save umai le atua me umai le ise me na tia. Mea na tutupu mai lava i le teimi na ele titi ai po mea leanga na whaia tangata ia te oe po mea leanga na e whaia ma le olanga o le pong sasa ai e saveu mai unga e nga epu ma mai e le nganga po ia mea ngai lunga ina ia whasa o loto ai tato ona e ti ngā lea leanga wa whailoe le antua ai a whapea taula ia te oe ti ngā e uvale oe ai a whapea te liu ai le antua i lo ti ngā le na le ti ngā e tusa i le atua longa winga ia tusa i le atua lo ti ngā i le teime te ti ngā e peanga i oi le antua awange i whatusa ia te oe awange i ngofo le tauluunga le taula ingo le ti ngā le ia te oe e na o lo manatua ia te oe na o mole le leia i o oe le ngai te le whaia e oe mo oe e ona whaia e le atua mo oe wa levanga ia te oe te le mawhaia e oe ona whasa o loto oe wa levana ia te oe wa levana e mawhatia mai ti ngā ai e te le sa o loto mai aisia le ngai le mawhaia e le tangata ona lawe ina o ia mai ia te ia se vanga nā le atua na whapena ona ui le ala no tātou mai e ina i lawe ina i tātou le la le yon tā ua le vaenga le anga o lo whapena ona whailoa mai le atua i le la sanga lon tolu le salamo lea ma le ngā ioi mai o le atua pe ila ona au mai le upulon tolu lea e whapula mai e le atua i le au mai ngā lea au mai e ia le salamo ma le whiau na au mai e peteru whadei tainga i nā le mta au petolu fo i upo e sfuru ma le iwa o le tusi o ngā ruenga. Whao ngā meri ngā ruenga na e tolu fo i upo e sfuru ma le iwa. O lo whapena ona au mai le apostol fa mai. Repent ye therefore and be converted, that your sins may be blotted out, when the times of refreshing shall come from the presence of the Lord. Whamaiole nei nā salamo ia outou, mautou li liu ina ia soloia e se aia outou ngā sala, ina ia o mai ai o tausanga e file muai mai luma o le atua. Hallelujah. Lele ta ua ia i tātou, a toi whapulam whamalama le winga o le upu le apostolo i le moto tangata i le aso lea. O lo whapena foi ona moni ai le tala na whamatala i Yesu, tai whapena umama e o le winga ma le upu na le whaonga foi i. E Yesu i na i le luka e sifuru ma le valu. A olona foi upu e sifuru ma le tolu. Fai mai le whapetania ina o le foi upu na o le luka ina ua. Tala noi le frasaio ma le telona na tutu i lumo le fata e whapena ona. Faile la tautinonga. O le la tautinonga le al telona. And standing afar off, the tax collector would not even lift up his face or his eyes to heaven, but struck on his breast, saying, God be merciful to me, a sinner. Mai watu mamao oia.
o le mawhai o na te pae o na mata i le langi ua pōpōlo na whatawhata. Ie lofa mai a tau le tangata ngasala, whai mai e sui na ua uma o na whaia le tanga le te lona i le aso lea. Pau leo le tangata na toe foi ua wha mangalo i le aso lea. Lea ngasa whai voi tau tinonga al Farisaio, a o lan tau tinonga na whatusa i il te lona. Iana ngā ruenga malona le lei, malona te mau ainga, ma le tau seino le tula fono, ma ona values na whapena, ona tau la iai, oile tau la iai alana tau tinonga, oia. The object was him, not God. Awa vai le objective na tau lai ai tau tinonga le telona, o le atua ina wale mawhai ona, si ane ona mata uwei loa le telona o i o le tangata ngasala, tangata palpalae le mawhai ona pulatu i le atua e paia. Matonu la na whamisinonga, e ua pōpōlo na whatawhata ua ia langona. He felt the pain inwardly, because of the convicting work of the Holy Spirit. And he knew from there, as the light of the Word of God touched the bottom of his heart. Na whapenao na ia whailoa i le atua. Ngā le pau ale mem whaiona lawe ina o ia, na o le lofa muti vale o le atua. Na ia whailoa na te le no whai ai na ia whailoa i le antua na tau tinolo na utu. Vai, na ngai iu ia ile ngā ruenga o le ti ngā lea e a whei mai ei fwoi male salamo, male taunu unga o le ola ina ua whapena o na whailoa i le tangata lo na se i lunga o le atua. Whai mai esu o le tali mo ia i le aso lea, ngā lua mai ia i le taimilina e ta ua o le whamangalonga. He went home forgiven. He went home as a victor. He went home as a free man. He went home with the peace of God. Hallelujah. Lele taua ia i tātou. Yo tātou maua voila le misconception le ia i le taimil ne o mea vo le taimine to te le vaenga le e abisa se ina le mele e whamoe moe le me tau le tau tino le utu. No. O le amatanga o le mele e amata mai le loto ai whapena ona muli mai le whatinonga e le tangata e ala ilana tau tinonga, declaration or confession. Le anga e toa tele i lātou i tutono le tuspaia. Na o lātou li loa le upu, na o lātou whalongo i le upu i na ua whapupula lo lātou anga sala. Ai lātou tele i whapena, na o lātou maua le salamo. Ma o lātou whapena o na whaia le tau tinonga. Ai ai le tua e le i whapena o na ausia i lātou whamangalonga. Tai pēla o i lātou ia. O Farao i tua i le. E soto mta upo iwa foi upo lua sumal fitu, te maua foi le soto e se fulu alon foi upo e se fulu male ono. Sa iai voi tau tinonga Farao sa whaia ina. A le tau tinonga na le maua ai e Farao le whamanga longa le atua. Aisea, le anga o le tinga sa tinga ai oia na taula i a teia. Ai le i whapenao na tinga e tusei le atua. Ele i mangalo ai la Farao. Na ti ngā foi palamo. Ile au mainga ele tusio numera mata upo lua sumal tolu, foi upo tolu sumal fa. Na fa pena foi ona ti ngā mata utino. Ia palamo fai mai wo o wanga sala. Hai ole, tau tinonga palamo. Ti ngā o palamo. Na ngata ya te ia, mataula ya te ia. Muli ane, ele i fa pena ona lavea inai palamo. Aisea, leanga na maua mai a Mose, ia pala amo i le taua muli a Mose, mawhasiotia i la tau o Moapi, mawhapena o na whasiotia atua i vatasi, ma pala amo. He cried the death of the righteous. He wanted to die as the righteous. That was the cry of Balaam. Oh, I wanted to die the death of the righteous. Leanga ngā ole oti ale amiotonu e fia ile tua o tangata i fafo o male amiotonu ele fia ile tua o lenga manga o ia
ia palamo ai panga ele o we se mai ai mai mele fai o lai au kala I a lai tu ai o ma o lai o ma ngofo ai mele fai nga luenga po yuli e lo ai ele I monil salamo ai fa mo il tau tinonga o le foi lana ia ile tau tinonga na fai akana ina wata ua tusho Yosua mta ue fitu luas fulu. I have sinned. Al mea na iu iai. Na fa pena lava ona fasiotia akana. Le voila iai ma le tau tinonga. Na faye saulo. Ile mo Samuelu mta ue sfulu lima. Olon foi upo luas malfa. Olo tau tino e voi saulo. I have sinned. But Saul ended up to the death of a person that took his life. Na ia pule ai lo naola. Ele ito e li liu ile antua, e li liu ili taulaitu. Ele ito e whapenao na salamo, malafai o na ala mfama walalo lo na loto. Na ia whaleo, na ia tautino. Ele se sel tautinonga. Aya se sel whaonga ine il tangata o tautinonga. Ona le taunu mausia le tangata le taunu ngol fa mo le taua o le tautinonga a Yesu tangata na ia faya voli me le sala talata ya Yesu e na fa penao na le mo ia family yanga o le tautinonga le aisha le selmen taula ia lona tinga ma lona salamo oi yutal se kara ai ngaile tau pue lusu mal fitu le matayo Aulona foi upe fa nga foi la fa I loai e yutar se kara lona salamo ai ma fa I loa la na nga sala e pangalea e le ili liu mai ai ia yutar se kara mayonala o le tinga he was remorsed ua fa penao na la ngona e yutar se kara lona se he had sorrow he felt the pain. Ole mea se na ia whaia na ia I loa le se ole mea na ia whaia. Ua tinga, remorse, guilt, ua whapenao na regret. Leanga ua I loa o ia. Ua whapenao na le nā tia o ia tangata na whaala taina le ri. Ua le I uailalo na tinga lea I le atua. A o le ae ngofo ya te ia tinga ua manatu o ia ia. E le manatu I le atua po ua le taula lona tinga e tusa I le atua. Ina ia whapenao na taunu o I le ola. Lale mena iwa ia pule I lona ola. Bye. E leo le unga le na ole tangate e tinga masalamo e tusa I le atua. Te le pule I lo wola le anga e le osa wola o le ola o le atua. A o lea foi la ua whapenao na whamaunia mai. Ia le ngā yoinga na whaia yutar se kara. Le se senga leo le ngā yoinga na whaia yutar se kara ma le ngā yoinga na whaia peteru. Le anga sa whawhiti voi peteru. Na ia te ena lo na li I malona matai whatolu. Na whetalai e suma valo ia le whaia e peteru o le melea. Le almentupu na taunuu na matua le maua I se saotona o peteru na ti ngā foi leo peteru. Malongona e peteru lo na lesa o loto malona se ai o le ta ua le upo le tua le li liu o peteru I le tua. Le anga sa taula I le tua le ti ngā o peteru e le taula ya deia ina wa whailoe le tua. Ele isi na liliu ia peteru na toi liliu I le antua. Na lave ina I peteru na maua I peteru le ola mai le atua na maua le whamangalonga na maua le filemu ma toi restore I le atua peteru I lona balawina ma mawhai ona whauau ma le atua. Hallelujah. O mai ta ua I le nea fiafi. O mai lau sāwa linga ma le atua nei te we no vai. E mai whapeifo ai longa I manatu mai le atua I lo se ma lo leanga ma lo whale tonu. Pe wa telefo I teimi wa e whapenao ne e te e na ailo matai. Pe wa iai fo I se teimi wa e whawhiti ailo matai. O na wa e whapenao ne e manatu I tangata.
o iai le tu le na ia te oe ai ua toe whapenao na ngalue atu le atua ma whetala i atu le atua na ti ngā fo i uta se kara na salamo i uta se kara e leo se salamo na whapenao na liwa i le atua le salamo he only regretted the works that he did to Jesus na laio na whapenao na fasiotia Yesu le ai o le finangalo le atua le tamai a wina mailo na alo le taununga lea a ngā il sa tauro maliu ma sui tūlanga mo yuta le sekara mo tangata uma ma oe ma o le afiafi le nei ina ia labea i oe ma ia te oe ma labea i ta ua ma ile ansala ai peo peteru na whapenao na toi restore le atua hallelujah aisha le anga na whapenao na tusa i le atua lona tinga na ia whapenao na mawail whamangalonga mawail whafounga mai le atua mawail whatulangana e te taua na iai ma mwhai o na toi whaawawina o na whaonga ina e le atua i le finangalo o le atua le mai le atua le ne fiafi whamlue voi le atua i le lau whafonga i le nei po ave ma oile upo le atua ai a whapea iai se i tu e mo mia ono o ta li liu mai ai ta te langona le upo le atua ono o ta tingalea ma o ta langona le salamo o ta ilolo ta sese ono o ta li liu le i le atua no o ta va yatu le ia Yesu ma o ta tau tino ta tau utu le sa oile upo Paulo ya Roma ma ta upo sfulu tangata e whapenao na o lato talitonu i o lato loto ona au maile le antua le ami o tonu ona o lato tau tino le i o lato ngutu au mai le antua le ola vai e mua ngofo i le loto malangona e loto o i ngā yeiti ngā o i ngā fo ye amata ma ye salamo e muli ane tau tino le ngutu e whapenao na fatau nu wale finangalo le atua ina ua whaleo. Whamanuia le atua ile nei fiafi tamava au tai mola upu. Aise tasi ua sauni e whapenao na whailoa ina ua ti ngā ma whapenao na ti ngā e tusa i le atua. La ngona le salamo la whaiala ai whapenao na tautino talia o Yesu e whaimali imwhaola. Ia whapenao na avatu iai le whamangalonga, avatu iai le ola e peo na e whetalai. Iai fo ilo wanga le leia i la tou whapenao na sila mai moa mai le Paul Kalame o le asa i tu o le wheau o whamuniei na ai loto ma finangalo. Ia whapenao na whaitama. Whamuia Israelu i le nei po, whaola ia Israelu, whapula Israelu ia ilo Filemu ia Jerusalema. Whamuia tino Keriso. Ma fe au le tala le lei. Ai se tasio whapenao na nono tia ma mawhatia i le nei po. E ala i le tala le lei a Keriso. Whawhare pui ai la tau no le tala le lei a Keriso. Te talo i a loto tele i la tau. A watu le Filemu. A watu le pupula. A watu foil fe au. Ina ia le no whai ai la tau e te walanga pea. Le fe au. O le tala le leia wā nganga mo le malo le tua. Whamanuia ia Samoa mai lava i seo pito matua. E o lava i seo pito iti ma le tino lau telo Keriso ono Yesu. Amene. Anga le atu le atua le nei po whamanuia le fo i le atua i whaisausango toe mwhainga malolonga le po ta pena i mo le asao mo muata eao. Anga le atu le atua ono Yesu. Amen. Amen.